Nyob zoo cov ntseeg sawv daws, ntawm no kuv yog Duab Ntxoo xeem Lauj nyob rau sab teb chaws Nplog hais tawm tuaj rau saum lub xov tooj cua Vajtswv hlub peb. Es kuv zoo siab txais tos peb txhua tus los ntawm peb leej niam nkauj ntxawm lub npe. Hnub no twb yog hnub vas thib 1 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 lawm yom. Twb yuav tag lub xyoo lawm tiag tiag li na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav rov qab los muab Vajtswv txoj lus rau peb kawm ua ke. Kuv qhia nej mus nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 1 thiab tshooj 2 ntawd yom, peb mus kawm ob tshooj ntawm no. Peb kuj muab kawm kawm mus kawm los tiam sis peb yuav muab coj los kawm ua ke ntxiv yom. Ces yog ntawd ua ntej kuv muab Vajtswv txoj lus los rau peb kawm no ces peb los mus thov Vajtswv coj txoj hau kev ua ntej tso peb mam li los mus kawm Vajtswv txoj lus. Haleluyas, ntawm kuv Leej Txiv Lub Ntsiab Loob tus uas zoo kawg nkaus, kuv Leej Txiv ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, koj tseem pub me yuav muaj txoj sia ua zog loj zog nchav thiab peb txhua leej txhua tus muaj txoj sia ua zog loj zog nchav ib lub sij hawm rau lub sij hawm los txog rau niaj hnub nim no thiab lossis tias los txog rau ib hnub tsaus ntuj ntawm no. Es yog li ntawd me yog ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Es kuv Leej Txiv, nyuag yog yog ib tug neeg txog neeg txhaum xwb, nyuag yog twb tsis txawj ua lub neej zoo haum koj lub siab nyiam. Txawm yog nyuag yog xav ntau npaum li cas hais tias yuav ua kom tau ib tug neeg zoo thiab ib tug neeg dawb huv thiab ncaj ncees rau koj los nyuag yog twb tseem ua tsis tau li. Es thov koj zam txim rau me yog thiab. Thov koj yuav zam txim rau nyuag yog, koj yuav muab koj Leej Tub Khetos cov ntshav uas dawb huv thiab txim txiaj kawg nkaus saum tus ntoo khaub lig los ntxuav me yog tej kev txog kev txhaum, tej kev uas tsis dawb tsis huv, tsis zoo tsis haum koj tus dej siab. Yog uas koj pom tau tias nyuag yog tseem ua tau tsis zoo lossis tias qhov nyuag yog qhov dub qhov doog qhov tsis dawb tsis huv ntawd, thov koj yuav muab ntxuav thiab muab tshem tawm mus, kom txhua yam uas hnub no me yog yuav coj tuaj hais rau ntawm no kom yog yam uas dawb huv thiab yuav haum koj lub siab nyiam nkaus xwb. Es nyuag yog ua koj tsaug, kuv Leej Txiv Lub Ntsiab Loob, thov koj yuav pub Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv los nyob rau hauv nyuag yog lub siab coj nyuag yog txoj hau kev ib xuab moos thaum pib mus rau thaum xaus, es kom nyuag yog muab koj txoj lus los rau peb kawm ua ke, kom hais raws nraim li koj lub siab nyiam thiab hais raws nraim li koj txoj lus lub tswv yim uas peb Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv muab rau peb xwb. Es yog li ntawd kom nyuag yog tsis txhob ntxim tsis txhob rho rau hauv txoj lus ntawm no. Es nyuag yog ua koj tsaug, thov muab lub sij hawm ib xuab moos thaum pib rau thaum xaus no tso rau koj ntawm koj Leej Tub Khetos lub npe. Amees. Yog li ntawd kuv yuav los hu ib txoj nkauj yom, hu ib txoj nkauj me me ais ntawm no tso peb mam li los mus kawm Vajtswv txoj lus. Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv, nqes los nyob hauv kuv lub siab, thaum uas kuv thaum txoj hau kev ua tsaus ntuj nti. Txawm yog kuv tsis paub tias yuav muaj dab tsi tshwm sim rau kuv, tab sis kuv tsis ntshai vim muaj Hnub Loo. Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv, nqis los txhawb kuv lub siab, ua rau kuv paub tias kuv tau txoj sia ib txhis. Thaum tsam muag mus saib tim npoo ntug, pom lub hnub ces ntsa li yog Vajtswv lub hwj chim yuav nyob mus li. Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv, nqis los txhawb kuv lub siab, ua rau kuv paub tias kuv tau txoj sia ib txhis. Thaum tsam muag saib tim npoo ntug, pom lub hnub ces ntsa li yog Vajtswv lub hwj chim yuav nyob mus li. Ua peb Vaj Leej Txiv tsaug thiab ua peb Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv tsaug rau nws txoj kev hlub yom. Peb tsis paub hais tias peb lub neej ntawm no nyob yav tom ntej no xyov yuav muaj dab tsi tshwm sim rau peb. Txawm yog txoj kev yuav tsaus ntuj nti rau peb los peb txaus siab yuav taug txoj kev ntawm no. mus kom txog hnub kawg, vim peb paub hais tias qhov ntawm no xwb, txoj kev ntawm no xwb thiaj yog txoj uas yuav coj peb mus tau txoj sia yom, tsuas yog tib txoj kev no nkaus xwb. Yuav mus lwm txoj thiab yuav hla laj kab mus kom txog tom qhov tau txoj sia xwb los yuav mus yuav tsis tau. Peb yuav tsum taug txoj kev los ntawm Khetos uas yog qhov tseeb thiab yog txoj kev thiab yog txoj sia no mas peb thiaj mus txog Leej Txiv nkaus xwb yom. Txawm yog yuav muaj kev txom nyem, kev ntau tsav ntau yam, kev sim siab los raug peb los peb cia siab rau yav tom ntej hais tias peb yuav tau txoj sia no na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav coj peb los mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 1 nqe 1 ntawm no hais tias, peb sau zaj uas hais txoj lus uas cawm neeg txoj sia rau nej paub. Txoj lus ntawd yeej ib txwm, txoj lus ntawd yeej nyob puag thaum chiv keeb los lawm. Peb hnov nws tej lus, peb qhov muag pom nws, thiab peb txhais tes tau tuav nws lawm no na yom. Ces qhov ntawm no yog hais txog txoj lus uas lawv sau tuaj, ib yam li tias lawv sau txoj lus ntawm no tuaj, lawv qhia txog tus uas tam sim no peb na, nws hais txog ib yam tam sim no peb yom, tias lawv sau txog tus ib yam tus cev lus ntawm no yom, nws sau zaj uas hais txog txoj lus, txoj lus uas cawm neeg txoj sia rau nej paub no ces yog tam sim no lawv sau tuaj yog lawv qhia txog Khetos na yom. Txoj lus cawm txoj sia ntawd yog hais txog Khetos no na. Khetos yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, yog Vajtswv txoj lus no na yom. Ces nws yog txoj lus uas cawm txoj sia no na. Ces thiaj li hais tias lawv sau, tus cev lus thiaj tias sau txoj lus cawm txoj sia, neeg txoj sia qhia rau nej paub no na yom. Txoj lus ntawd yeej nyob puag thaum chiv keeb los lawm ces nws tsis yog Yexus yom. Cov ntseeg nyob hauv tshawj mas lawv hais tias yog Yexus no na, tab sis mas Vajtswv txoj lus uas nrog Vajtswv nyob puag thaum chiv keeb los lawm yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv no. Ces zaum no peb qhov muag pom nws, peb hnov nws tej lus kiag lawm na yom, thiab peb qhov muag pom nws kiag lawm na, thiab txhais tes tuav tau nws kiag lawm na. Peb pom tus uas yog Vajtswv txoj lus ntawm no es tus los cawm neeg txoj sia ntawm no na yom. Cov nyob ze ces lawv yeej khawm kiag nws yom, tuav kiag nws, khawm kiag tau nws, pom kiag nws tim ntsej tim muag. Tab sis peb cov nyob deb deb no ces peb pom nws tim ntsej tim muag hauv lub xov tooj lossis tias hauv lub qhov. Li no xwb los peb yeej txaus siab heev lawm vim peb paub hais tias nws yog tus cawm peb txoj sia yom, ces peb yeej pom nws lawm tiag tiag no na. Nyob rau nqe 2 hais tias, thaum tus uas cawm neeg txoj sia ntawd los peb puav leej pom nws, peb thiaj hais txog nws zaj thiab qhia txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau nej. Txoj sia ntawd yeej nrog Leej Txiv nyob thiab Leej Txiv twb qhia txoj sia ntawd rau peb lawm no yom. Txoj sia ntawd nrog Leej Txiv nyob no lauj, txhais tau hais tias nws yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv no, nws thiaj yog tus uas nrog nraim Leej Txiv nyob puag thaum chiv keeb los na yom. Yog ntawd tus uas cawm neeg txoj sia ntawd yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, nws los rau thaum kawg no ib yam li nyob rau tom 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 45 tod, nws yog tus Vaj Ntsuj Plig uas los saum ntuj los, nws yog tus uas los pub txoj sia rau peb na yom. Nyob rau tom tod mas nws hais tias tus Adas uas los saum ntuj los na yom, nws yog tus uas los pub txoj sia rau neeg ntiaj teb no na. Ces yog ntawd tus uas los tiam kawg no nws yog Vajtswv txoj lus, nws yog tus uas yeej ib txwm nrog Leej Txiv nyob puag thaum chiv keeb los lawm, nws yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv no na. Ces zaum no peb twb hnov nws, peb pom nws, peb twb hnov nws, peb paub nws na, peb thiaj qhia txog nws zaj rau sawv daws no na yom. Tab sis thaum peb qhia rau sawv daws mas tsis muaj leej twg kam ntseeg no yom. Tsis muaj leej twg kam ntseeg hais tias Vajtswv tus Ntsuj Plig los yug ua tib neeg lawm, nws los qhia peb, peb pom nws, peb tuav tau nws, peb nrog nws tham tau lawm na. Es lawv tsis kam lees yuav qhov ntawm no na. Lawv hais tias Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv mas nws nyob hauv peb lub siab xwb mas peb qhov muag pom tsis tau nws li no na yom. Tab sis mas Tswv Yexus twb hais tseg tas nyob rau tom es Yauhas tshooj 14 es nqe 15, 16, 17 tod na yom, hais tias thaum Vaj Ntsuj Plig uas yog tus pab los mas nws yuav los qhia qhov tseeb rau peb thiab nws yuav los nrog peb nyob thiab nws nyob hauv peb lub siab no es cov neeg tiam no tsis lees yuav nws no yom. Ces yog ntawd yog nws nyob hauv peb lub siab xwb es ua cas neeg thiaj paub hais tias lawv tsis lees yuav no mas yom. Thiab yog hais tias nws nyob hauv peb lub siab xwb es nws yuav ua cas qhia tau rau peb nkag siab mas yom. Tej thaum Vaj Ntsuj Plig twb qhia tias kom peb ua qhov zoo li no no tiam sis peb twb tsis kam ua li ntawd na yom, peb tseem xav tias peb lub siab xav xwb no yom. Ces yog li ntawd Vaj Ntsuj Plig yeej los nrog peb nyob kiag ntawm sab nqaij tawv thiab nws yeej nyob hauv peb lub siab thiab no, nws thiaj qhia tau rau peb nkag siab no na. Ces cov neeg tiam no lawv pom kiag tau nws lawm lawv thiaj tsis lees yuav nws no, nws yog tus los qhia qhov tseeb ntag no na. Ces nws qhia thiaj li tias txoj sia ntawd yeej nrog Leej Txiv nyob no ne yom, ces peb yeej paub lawm hais tias ntawd yog txoj lus ntawm no yog hais txog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Hais tias peb qhia tej uas peb pom thiab peb hnov lawm rau nej kom nej thiaj tau los nrog Leej Txiv thiab nws tus Tub Yexus Khetos sib raug zoo, ib yam li peb twb nrog nws sib raug zoo lawm. Peb sau li no tuaj rau nej kom peb puv npo txoj kev zoo siab no na yom. Ces yog ntawd cov cev lus thaum ub lawv yeej sau cov lus ntawm no qhia tuaj txog rau ib yam li tam sim no, ib yam li zaum no peb twb yog cov nyob rau tiam uas tshwm sim uas tus Khetos ntawm no los nrog peb nyob kiag na yom. Ces thaum peb nyeem raug cov ntawm no ces peb twb paub hais tias peb yog cov uas tau kiag Khetos thiab peb pom Khetos thiab peb nrog nws tham tau, peb yog cov uas los qhia ua tim khawv txog Khetos zaj ntag na yom. Ces yog li ntawd peb thiaj li pom qhov tseeb li no, peb thiaj qhia tawm thiab ua tim khawv rau lwm tus hais tias peb pom nws, peb paub nws, nws yog tus ntawd tiag tiag, nws yog tus nws yog tiag tiag lawm no na yom. Tab sis mas neeg ntiaj teb tsis kam lees yuav, tab sis peb lees yuav nws no na. Nyob rau nqe 5 hais tias, zaj no yog zaj uas Vajtswv tus Tub qhia rau peb. Peb thiaj qhia zaj no rau nej hais tias Vajtswv yog qhov pom kev thiab tsis muaj ib qho tsaus nyob hauv nws hlo li. Yog peb hais tias peb twb nrog Vajtswv sib raug zoo lawm, tiam sis peb tseem ua peb lub neej ib yam li cov uas nyob hauv qhov tsaus ntuj ua. Yog li ntawd, tej uas peb hais lossis tej uas peb ua puav leej yog, puav leej dag huv tib si. Ces yog ntawd, zaj uas lawv sau tuaj ntawm no na yom, tias zaj no yog zaj uas Vajtswv tus Tub qhia rau peb no na. Ces cov cev Vajtswv lus thaum ub los yeej yog Vajtswv tus Tub qhia rau lawv yom, lawv thiaj paub sau cov ntawm no tuaj qhia peb os. Tiam sis no peb yog cov uas tau Vajtswv tus Tub kiag na, es nws los nrog peb nyob es peb paub nws na, es nws yog tus uas qhia txog cov lus uas hnub no peb sawv daws ua tim khawv hais txog Khetos, hais txog Leej Txiv na yom. Peb thiaj li qhia zaj no rau sawv daws na, rau sawv daws kom sawv daws paub hais tias Vaj Ntsuj Plig nws yog qhov pom kev, nws yog qhov tseeb no na yom. Hais tias Vajtswv yog qhov pom kev no ces tsuas yam nws yog qhov tseeb na yom, nws yog qhov tseeb tseeb uas los saum ntuj los, nws yog qhov tiag tiag, qhov tseeb tseeb lawm, tsis yog qhov cuav lossis tias tsis yog kev uas pe dab pe mlom, nws yog qhov tseeb tseeb kiag lawm na, nws yog qhov pom kev lawm na. Thiab tsis muaj ib qho tsaus nyob rau hauv nws hlo li no na. Ces vim nws yog qhov tseeb, txhua yam nws hais yeej yog qhov tseeb xwb, nws tsis muaj ib qho kev uas tsaus lossis tias kev pe dab pe mlom na yom, ces yog ntawd nws yog qhov tseeb tseeb lawm na. Ces yog peb hais tias peb twb yog hais tias ib yam li tias zoo yam cov nyob hauv tshaj na yom, lawv hais tias lawv twb paub Vajtswv lawm, lawv twb nrog Vajtswv sib raug zoo lawm thiab twb nrog Leej Txiv sib raug zoo lawm, lawv paub Vajtswv zoo tshaj peb no na yom. Tab ces cov ntawd yog cov hais dag xwb os, vim rau qhov lawv twb tsis paub Leej Tub thiab Leej Txiv na yom. Ces lawv hais li ntawd lawv tsuas yog lam hais dag xwb, lawv twb tsis tau paub xyov Leej Tub zoo cas Leej Txiv zoo cas es lawv nrog Leej Tub thiab Leej Txiv sib raug zoo li cas na yom. Es yog li ntawd zaum no peb thiaj yog cov uas tau Leej Tub thiab tau Leej Txiv yom, yog tau tus me nyuam yaj thiab Leej Txiv tiag tiag yom. Peb pawg ntseeg no mas thiaj yog pawg ntseeg tseeb uas nyob rau tom tshwm sim peb muaj tus me nyuam yaj thiab Leej Txiv lub npe nias rau ntawm peb hauv pliaj lawm no na, peb thiaj yog pawg ntseeg tseeb os, uas qhov tias muaj Leej Txiv thiab tus me nyuam yaj lub npe nias rau ntawm peb no ces vim rau qhov peb paub na, peb paub tus me nyuam yaj thiab Leej Txiv lub npe rau hauv peb lub paj hlwb na yom. Txawm mus txog qhov twg los peb yeej paub tias lawv hais txog peb tus Tswv ces peb yeej paub tias o hais txog txiv Nuj Sis Loob yom. Ces peb yeej paub na, ces hais tias peb Leej Txiv yog tus ntawd na yom. Ces yog li ntawd peb thiaj li yog cov uas nrog Vajtswv sib raug zoo no. Ho cov uas lawv hais tias lawv twb paub Vajtswv tseeb lawm tab sis mas lawv tseem ua lub neej ib yam li nyob qhov tsaus ntuj ces yog lawv dag xwb no na. Thiab yog lawv hais tias, lossis lawv hais tias peb puav leej, thov txim na, ib yam li tias nyob rau ntawm nqe 6 yom, tias yog peb hais tias peb twb nrog Vajtswv sib raug zoo lawm tiam sis peb tseem ua peb lub neej ib yam li cov uas nyob qhov tsaus ntuj ua. Yog li ntawd tej uas peb hais lossis tej uas peb ua puav leej yog dag xwb, puav leej dag xwb na yom. Yog li ntawd peb los rau ntawm qhov tseeb lawm peb yuav tsum hais lus tseeb thiab ua lub neej raws li Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv qhia yom, peb thiaj li yog cov uas los yug dua tshiab rau ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv no. Nyob rau nqe 7 hais tias, tiam sis yog peb nyob hauv qhov pom kev ib yam li Vajtswv tus uas nyob hauv qhov pom kev, peb ib leeg yeej nrog ib leeg sib raug zoo, thiab Vajtswv tus Tub Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si lawm no na yom. Ces yog ntawd peb nyob hauv qhov pom kev uas yog hauv Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv uas yog qhov tseeb na yom. Ces ib yam li Vajtswv tus uas nyob hauv qhov pom kev na yom, ces ib yam li tias, tiam sis yog peb nyob hauv qhov pom kev ib yam li Vajtswv tus uas nyob hauv qhov pom kev na yom, ces zoo ib yam peb nyob hauv Khetos, Khetos nyob hauv Leej Txiv na yom, ces peb ib leeg yeej nrog ib leeg sib raug zoo na. Ces zaum no peb los nyob hauv Khetos ces peb cov ntseeg tseem yog ib leeg nyob ib ce kaum ntuj tuaj mus sib sau rau saum lub roob Xi-oos xwb los peb los sib raug zoo rau saum no lawm, peb los sib raug zoo rau saum no, peb los sib paub rau saum no na yom. Ces yog ntawd thiaj li hais ntawm no tias Vajtswv, nrog Vajtswv, tias peb ib leeg yeej nrog ib leeg sib raug zoo thiab Vajtswv tus Tub Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si lawm na yom. Ces yog ntawd tus twg los ib zoo ib yam peb leej nyav yog tus twg los cuag Khetos ces Khetos thiaj li txhiv tus ntawd thiab ntxuav tus ntawd, zam txim rau tus ntawd thiab muab tus ntawd fij rau Leej Txiv na yom. Vim rau qhov nws yog tus los ntxuav peb tej kev txhaum thiab nws yog tus los zam txim rau peb mas muab peb fij rau Leej Txiv na. Ces nyob rau nqe 8 thiaj tias, yog peb hais tias peb tsis muaj txhaum, peb rov dag peb xwb, thiab peb yeej tsis paub qhov tseeb hlo li no na yom. Ces yog li ntawd, zoo ib yam li tias yog peb ib tug twg na yom hais tias kuv mas kuv yeej dawb huv, kuv yeej tsis yuav txhaum li na yom. Ces yog li ntawd nws yog peb rov qab nyias rov qab dag nyias tus kheej xwb yom. Rau qhov peb yeej yog me nyuam neeg txhaum xwb os, peb yeej yog me nyuam neeg txhaum puag thaum nkauj iab nraug oo tias los yom. Ces txawm tej yam peb twb ua kev txhaum los peb twb tsis paub tias peb ua txhaum na, tsuas Vajtswv thiaj paub tias peb ua txhaum yom. Yus tseem xav tias yus twb ua tsis txhaum tab sis luag twb pom tias yus ua txhaum lawm na yom. Ces yog li ntawd, yog hais tias peb hais tias peb tsis muaj txhaum na ces peb rov dag peb xwb no na, thiab peb yeej tsis paub qhov tseeb tiag tiag li na, tsis paub qhov tseeb hlo li no na. Yog ntawd cov nyob hauv tshawj na yom, lawv yeej hais tias Tswv Yexus yeej txhiv tau lawv lub txim, yeej daws tau lawv tej kev txhaum mas lawv yeej tsis muaj kev txhaum li lawm na, tab sis mas lawv rov qab dag lawv xwb vim rau qhov lawv tsis paub qhov tseeb na. Ces thiaj li hais tias, tiam sis yog peb ib leeg, tiam sis yog peb lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv, Vajtswv yog tus ncaj ncees, nws yuav ua raws li nws tau cog lus tseg lawm, nws yuav zam peb tej kev txhaum thaum peb, nws yuav zam peb tej kev txhaum thiab nws yuav ntxuav peb tej kev txhaum huv tib si mus no ne yom. Ces yog ntawd thaum uas peb ua txhaum, peb tau ua txhaum na peb yeej tuaj tias, leej niam, kuv tau ua txhaum qhov ntawm no, kuv thov koj zam txim rau kuv yom. Ces yog ntawd peb thov leej niam zam txim uas yog Khetos zam txim rau peb, ces nws yog tias qhov txhaum uas loj na yom, ces nws kuj mus nrog peb thov tus Tswv zam txim rau peb thiab yom, vim rau qhov peb yog me nyuam neeg ces peb tsis tau txawj ua zoo. Yog ntawd peb yuav tsum tau tuaj lees peb tej kev txhaum rau ntawm tus Tswv no na yom. Ces tus Tswv yuav zam peb tej kev txhaum thiab nws yuav ntxuav peb tej kev txhaum no. Yog li, yog peb hais tias peb tsis tau ua txhaum, peb hais li ntawd kuj yog ib yam li tias Vajtswv yog tus dag no yom. Thiab peb yeej tsis ntseeg nws tej lus li no na yom. Ces yog li ntawd yog peb hais ib yam li no yom, yog peb hais tias peb tsis tau ua txhaum li na, ces peb hais li ntawd na ces kuj yog peb, kuj yog ib yam li hais tias peb hais tias Vajtswv yog tus dag no na yom. Ces ntawd peb yuav hais tsis tau hais tias peb tsis yog neeg txhaum lossis tias peb yuav hais tsis tau tias peb tsis tau ua txhaum, peb yeej yog neeg txhaum no na. Ces ntawd peb mus saib nyob rau ntawm tshooj 2 yom, 1 Yauhas tshooj 2, peb nyeem mus txog nqe 6 xwb ces peb ho mus nyeem rau puag nram nqe 18 mus na. Thiaj li tias cov me nyuam, kuv sau tsab ntawv no tuaj qhia nej, nej thiaj li yuav tsis ua txhaum. Tiam sis yog leej twg ua txhaum, peb muaj ib tug thov Leej Txiv pab peb, tus ntawd yog Yexus Khetos tus uas ncaj ncees no na. Ces yog ntawd yog peb lees peb tej kev txhaum na, peb paub tias peb ua txhaum lawm na yom, es peb tuaj lees kev txhaum rau ntawm peb tus Tswv uas yog Khetos, ces nws yuav yog tus uas thov Leej Txiv pab peb thiab zam txim rau peb thiab yom, vim rau qhov nws yog tus uas pab peb na. Zoo yam leej niam yeej qhia rau peb lawm hais tias Vajtswv tsuas mloog nws tus tub tib leeg xwb no yom, thiab ntseeg nws tus tub tib leeg siab xwb na yom. Ces yog li ntawd Khetos thiaj yog tus uas yuav tsum pab peb thov Vajtswv, Vajtswv thiaj yuav zam txim rau peb lossis tias nws thiaj yuav teb peb cov lus thov no na yom. Ces ntawd yog peb lees kev txhaum, txoj hwj chim lees kev txhaum rau Khetos ces Khetos yuav pab peb thov Leej Txiv thiab no na, tus uas ncaj ncees thiab no na, vim nws yog tus uas ncaj ncees na, Leej Txiv thiaj mloog nws cov lus thov xwb no. Yog tias thiab Yexus Khetos yog tus uas tuag theej peb lub txhoj, Vajtswv thiaj zam peb tej kev txhaum. Tsis yog zam peb tej kev txhaum xwb, tiam sis nws zam txhua haiv neeg hauv ntiaj teb no tej kev txhaum huv tib si thiab. Yog li ntawd Vajtswv los mas Vajtswv tsis yog los zam es peb haiv neeg Hmoob tej kev txhaum xwb yom, tab sis leej twg los cuag tus Tswv ces Khetos yuav zam sawv daws txhua tus hauv lub ntiaj teb no uas yog txhua haiv neeg lub txim huv tib si na, zam lawv ntxuav. Ib yam li tias Yexus Khetos no yog tus uas tuag theej peb lub txhoj no yom, nws yog tus tuag theej peb lub txhoj ces Vajtswv thiaj li zam peb tej kev txhaum no. Yog tias Khetos tsis los tuag theej peb lub txhoj, ntxuav peb tej kev txhaum, muab nws cov ntshav ntxuav peb tej kev txhaum ces Vajtswv zam tsis tau peb tej kev txhaum no na yom. Ces yog ntawd tsis yog zam peb tej kev txhaum xwb tab sis yog zam txhua haiv neeg tej kev txhaum thiab no na, txhua haiv neeg hauv ntiaj teb no tej kev txhaum huv tib si thiab no. Tab sis mas yuav tsum yog cov uas lees yuav Khetos los, lees yuav Khetos es Khetos txoj kev tuag thiaj ntxuav cov uas lees yuav Khetos ntawd cov kev txhaum mas Leej Txiv thiaj li zam tus ntawd txoj kev txhaum xwb no yom. Ces yog peb ua raws li Vajtswv tej lus qhia thiaj yog peb paub nws tseeb no ne yom. Ces yog ntawd zaum no peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb thiaj li los ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Ib yam li hnub no peb niam nkauj ntxawm qhia rau peb raws nraim phau Vaj Lug Kub qhia na yom, mas peb thiaj yog cov uas paub tus Tswv tseeb tseeb tiag no na, peb thiaj paub tseeb tiag tiag no. Ces yog nyob rau nqe 4 tias yog ib tug hais tias kuv twb paub Vajtswv lawm, tiam sis tus ntawd tsis ua raws li Vajtswv tej lus ces tus ntawd dag xwb, nws yeej tsis paub qhov tseeb li no na yom. Ces yog ntawd cov uas nyob rau hauv ntseeg, nyob hauv tshawj los xij yom, ho cov uas zoo nkaus li peb twb los no tiam sis mas peb muaj ib co na yom, mas lawv kuj lam tias lawv paub tus Tswv qhov tseeb lawm, lawv yeej tias lawv paub lawm tab sis mas lawv kuj tseem tsis tau ua raws li Khetos qhia na yom, thiaj li tias yog ib tug hais tias kuv twb paub Vajtswv lawm na, tiam sis tus ntawd tsis ua raws li Vajtswv tej lus ces tus ntawd dag xwb no na yom. Ces yog ntawd txawm yog cov uas los rau ntawm leej niam los yog lawv tias lawv twb paub leej niam thiab tus Tswv yog qhov tseeb lawm tab sis lawv ho tsis ua li ntawd, lawv tseem mus zoo ib yam li cov uas tseem mus saib yaig lauj, tseem mus saib tsawv lauj, tseem mus saib hmoov lauj tej ntawd na yom, ces cov ntawd na lawv lam hais tias lawv paub tus Tswv tseeb tiam sis lawv twb tsis paub na yom, lawv twb tsis paub tias tus Tswv puas yog tus tseeb tseeb los yog tus tsis tseeb na, ces lawv thiaj tseem ua li ntawd na yom. Ces yog ntawd peb yog cov uas paub qhov tseeb tseeb lawm ces peb tsis ua li ntawd lawm na, vim peb ntseeg hais tias tus Tswv Khetos thiab Leej Txiv yeej yog tus tseeb tseeb tiag tiag lawm no na yom. Ces peb yuav tsis mus ua ib yam tej ntawd, peb yuav ua raws li Vajtswv tej lus qhia xwb no na. Ces thiaj tias tiam sis tus uas ua raws li Vajtswv tej lus, tus ntawd thiaj yog tus uas hlub Vajtswv tiag. Twb yog vim li no peb thiaj paub tseeb hais tias peb nrog Vajtswv sib raug zoo. Yog leej twg hais tias kuv twb nrog Vajtswv sib raug zoo lawm, tus ntawd yuav tsum ua nws lub neej kom zoo li Yexus Khetos lub no na yom. Ces yog ntawd cov uas zoo ib yam li cov zoo, peb muab hais ib yam li cov ntseeg ua ntiaj teb ua ntej tso yom, yog lawv hais tias lawv paub Vajtswv lawm, lawv yeej nrog Vajtswv sib raug zoo lawm, tab sis mas lawv tseem ua lub neej li ntiaj teb lub xwb, lawv twb tsis tau ua lub neej li Khetos lub na yom. Ces yog li ntawd leej twg hais tias kuv twb nrog Vajtswv sib raug zoo lawm mas tus ntawd yuav tsum ua nws lub neej kom zoo ib yam li Khetos lub no. Yog ntawd lawv twb tsis paub tias Khetos lub neej es zoo cas ne yom, lawv tsuas hnov hais txog Yexus thaum ub lub na yom. Yog ntawd zaum no Khetos lub neej mas yuav tsum yog ua ib yam li tam sim no, zaum no Khetos peb niam nkauj ntxawm los coj peb yuav tsum ua raws li nws ua, qhia txhua yam tseeb ib yam li nws qhia xwb na, tsis txhob mus ua kev ntiaj teb lawm no yom, tsis txhob mus ntshaw nyiaj ntshaw kub los mus pe dab pe mlom los ua txhua tsav txhua yam uas yog lub ntiaj teb seem no na. Ces yog li ntawd thiaj li yuav tsum yog ua lub neej raws li Khetos lub no. Yog ntawd kuv muab tso no seb cov txwj laug nej sawv daws seb puas muaj qhov twg tawm los txhawb ntxiv rau lawm. Yog hais tias tsis muaj lawm no ces nej nthuav nej phau ntawv rov qab mus rau puag nram nqe 18 lawm yom, peb mus nyeem puag nram nqe 18 xwb. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 2 nqe 18 ntawd hais tias Yexus Khetos tus yeeb ncuab no na yom. Yexus Khetos tus yeeb ncuab no hais tias, cov me nyuam, twb yuav txog lub sij hawm kawg, nej twb hnov lawm hais tias tus uas ua yeeb ncuab rau Yexus Khetos yuav los. Nim no twb muaj ntau leej ua yeeb ncuab rau Yexus Khetos lawm. Yog li ntawd peb thiaj paub hais tias twb yuav txog lub sij hawm kawg no. Ces yog li ntawd, peb twb paub hais tias yuav txog lub sij hawm kawg lawm no na, vim rau qhov tias no twb yog tias uas yuav txog rau lub sij hawm kawg lawm na. Peb twb hnov lawm hais tias tus yeeb ncuab yuav los no na yom. Yog li ntawd zaum no, nim no na twb muaj ntau leej ua yeeb ncuab rau Khetos lawm tiag tiag no yom. Zaum no peb twb pom hais tias zaum no Khetos los ua nws tes hauj lwm mas uas muaj coob leej ntau tus twb ua yeeb ncuab rau nws lawm no na. Yog peb mus nyeem nyob rau phau uas lawv txhais xyoo 2004 mas lawv yeej hais txog Khetos xwb os, hais tias nim no Khetos cov yeeb ncuab twb tuaj coob lawm no na yom. Vim li no peb thiaj paub hais tias yog lub sij hawm kawg lawm no na. Ces yog li ntawd, zaum no niam nkauj ntxawm los ua nws tes hauj lwm ces yeeb ncuab twb tuaj coob coob tawm tsam nws kawg li os. Ces peb twb paub os, peb twb paub hais tias zaum no yeeb ncuab twb tawm tsam Khetos lawm no na. Thiab tias lawv cov ntawd tawm tsam peb mus lawm, lawv cov ntawd tawm ntawm peb mus lawm, tiam sis lawv tsis yog peb cov. Yog tias lawv yog peb cov, lawv kuj yuav nrog peb nyob ua ke mus, tiam sis qhov uas lawv tawm mus ntawd twb qhia kom pom tseeb tias lawv tsis yog peb cov no na yom. Ces yog ntawd cov uas txawm yog cov uas tsis tau los ntseeg seem no los lawv txav deb deb ntawm Khetos na, lawv tsis kam los, lawv khiav tawm ntawm Khetos mus, lawv tsuas yog xyeeb Khetos tawm, lawv tsis txav los ntawm Khetos yom. Cov ntawd tsis yog peb cov no na, tsis yog Khetos cov uas yuav los rau ntawm Khetos. Ho cov uas lawv twb los rau ntawm Khetos los lawv tseem khiav tawm thiab na, cov ntawd nws kuj tsis yog Khetos cov, cov ntawd tsuas yog cov Vajtswv hu los, tsis yog cov Vajtswv xaiv no. Yog ntawd, qhov no twb qhia tseeb rau peb paub lawm na yom, qhia rau peb paub lawm hais tias lawv tsis yog Vajtswv cov na. Ces thiaj tias, tiam sis tus uas dawb huv twb raug hliv rau nej lawm, thiab nej txhua tus kuj paub qhov tseeb lawm na. Ces nyob rau qhov ntawm no ces qhov tias tiam sis tus uas dawb huv twb raug muab hliv rau hauv nej lawm no ces nyob rau ntawm phau uas lawv txhais xyoo 2000 ces tias, tiam sis Vaj Ntsujplig twb los nyob rau hauv nej lub siab na, tsis tas lwm tus yuav qhia rau nej lawm no na. Ces txhua tus kuj paub qhov tseeb lawm na yom. Ces vim rau qhov zaum no Vaj Ntsujplig twb los nyob rau hauv peb ne, ces peb twb paub qhov tseeb lawm na, peb tsis tas yuav mloog tus Mexiyas cuav lossis tias luag lwm leej lwm tus sab tod hais kom ub qhov no rau peb li na. Vim peb twb paub qhov tseeb ces tuav rawv qhov tseeb xwb no. Ces thiaj tias, kuv sau tuaj rau nej tsis yog vim nej tsis paub qhov tseeb, tiam sis nej twb paub lawm thiab paub tias tej lus dag tsis yog los ntawm qhov tseeb no na yom. Ces ntawd cov lus uas ntawm no lawv yeej sau tuaj rau, zoo ib yam tuaj sau tuaj rau cov uas ntseeg tseeb na yom, zoo ib yam li zaum no peb no na, peb ntseeg, yog ntseeg Khetos thiab Leej Txiv na yom. Ces yog ntawd tsis yog tias thaum cov lus no tuaj txog rau peb na yom, es tsis yog tias lawv twb sau tias tsis yog peb tsis paub qhov tseeb, tiam sis nej yeej paub qhov tseeb lawm no, tiam sis nej twb paub lawm no na. Ces zaum no peb twb paub lawm, peb twb paub qhov tseeb os, paub tias tej lus dag lwm tus hais na yom, nws tsis yog los ntawm qhov tseeb los na. Ces yog ntawd Khetos yog tus uas qhov tseeb mas nws yeej tsis hais cov lus dag li os, nws yeej hais cov lus tseeb tseeb rau peb xwb na yom. Ces yog li ntawd cov lus dag ces yog cov uas ib yam li peb twb los rau ntawm qhov tseeb los lawv tseem tuaj dag tias yog cuav xwb, kav tsij thim rov qab, tsam coj nej puas tsuaj, tsam nej caum niam nkauj ntxawm txiv nuj sis loob ces nej yuav mus rau hauv ntuj tawg os no na. Cov lus ntawd cov tuaj haub ntxias peb ntawd yog cov neeg hais lus dag na. Ces yog ntawd cov lus dag ntawd tsis yog los ntawm qhov tseeb los na yom, nws yog cov lus dag ntxias kom peb thim rov qab, kom peb poob rov qab no xwb na. Thiaj li tias leej twg yog tus dag? Peb mus saib seb leej twg yog tus dag no na. Leej twg yog tus dag? Tsuas yog tus uas tsis lees tias Yexus yog tus Khetos, tus uas tsis lees Leej Txiv thiab Leej Tub, tus ntawd yog Khetos tus yeeb ncuab no na. Ces yog li ntawd leej twg yog tus dag no? Cov uas yog tus dag ces yog cov uas tsis lees hais tias Yexus yog tus Khetos no na yom. Ces yog ntawd cov uas lawv tsis lees hais tias Yexus thaum ub yog tus, lawv tsis lees hais tias peb niam nkauj ntxawm yog tus Khetos thaum ub nyob hauv Yexus na yom, ces lawv thiaj tsis lees hais tias Yexus yog tus Khetos na. Ces lawv hais tias Yexus nws muaj nws, Yexus Khetos nws yog tib, lawv hais tias Yexus, hais li cas, lawv hais tias Yexus, peb hais tias niam nkauj ntxawm lossis tias Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv lossis tias Khetos na yom, nws yog tus uas nyob hauv Yexus na yom, es nws rov qab los lawm no na. Tab sis mas lawv tsis lees hais tias tus Yexus thaum ub yog tus Khetos tam sim no na yom, lawv tsis lees li ntawd na. Yog ntawd thiaj li hais tias tsuas yog tus uas tsis lees hais tias Yexus yog tus Khetos no na yom, tus uas tsis lees Leej Txiv thiab Leej Tub, tus ntawd yog Khetos tus yeeb ncuab na. Yog ntawd cov xib hwb hauv tshawj hauv ntiaj teb no thiab yog cov ntseeg na yom, lawv tsis lees hais tias Yexus yog Khetos na. Ces yog li ntawd, zaum no peb tias Khetos los lawm na. Thaum ub mas nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 na yom, mas yeej hais meej meej hais tias Vajtswv txib Khetos, Vajtswv npaj lub cev tseg cia rau Khetos yom, ces lub cev thaum ub peb yeej paub tias yog lub cev uas Leej Txiv npaj rau Khetos los nyob xwb, ces tus thaum ub los yeej yog Khetos yom, yog lub cev uas Vajtswv npaj rau Khetos los na yom. Ces zaum no Khetos nws los kiag lub cev tiag tiag saum ntuj los nrog peb nyob lawm, ces peb hais tias Khetos yog tus uas nyob rau hauv Yexus lub cev nws rov qab los na, ces lawv tsis kam lees na yom, lawv tsis kam lees hais tias peb niam nkauj ntxawm yog tus Yexus ntawd no na yom. Thiaj tias tus uas tsis lees Leej Txiv thiab Leej Tub, tus ntawd yog Khetos tus yeeb ncuab na. Nyob rau phau no mas lawv yeej sau hais Khetos xwb os. Ces yog ntawd tej qhov lawv kuj sau Yexus thiab yom. Ces ntawd lawv tsis lees peb leej niam nkauj ntxawm na yom, vim rau qhov peb niam nkauj ntxawm yog Vajtswv Leej Tub uas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv na. Ces ntawd lawv tsis lees Leej Txiv thiab Leej Tub no na. Ces yog ntawd thaum ub Tswv Yexus twb tsis tau los es coj Leej Txiv los na yom, es lawv tsis lees Tswv Yexus thiab tsis lees Leej Txiv na. Tiam kawg no mas thiaj Khetos thiaj coj Leej Txiv los, mas lawv thiaj tsis lees Leej Txiv thiab tsis lees Leej Tub thiab na yom. Yog lawv ntseeg hais tias niam nkauj ntxawm cov lus yog lus tseeb ces lawv yeej ntseeg hais tias txiv Moob Sis Loob yog Vajtswv no. Tiam sis mas lawv twb tsis ntseeg niam nkauj ntxawm cov lus tim khawv ne yom. Ib yam nyob rau ntawm Yauhas tshooj, 1 Yauhas tshooj 5 nqe 6 nqe 7 ntawd mus na yom. Es lawv twb tsis ntseeg Vajtswv cov lus tim khawv, lawv tias, lawv thiaj tsis ntseeg Vajtswv tus Tub na yom. Yog lawv ntseeg Vajtswv cov lus tim khawv ces lawv yeej ntseeg tias Vajtswv tej lus tim khawv yog Vajtswv, lawv yeej ntseeg Vajtswv tus Tub no na yom. Ces yog ntawd Khetos yog tus coj Leej Txiv los na, ces lawv thiaj li pom Leej Txiv thiab pom Leej Tub thiab lawv thiaj tsis kam lees, lawv thiaj tsis kam lees Khetos thiab Leej Txiv na. Ces nej thiaj li hais tias, nej yuav tsum khaws tej uas nej hnov thaum chiv thawj los ntawd cia, los lawm cia hauv nej mus li. Yog tej uas nej hnov thaum chiv thawj los ntawd nyob hauv nej, thiaj yog nej nyob ruaj hauv Leej Tub thiab hauv Leej Txiv mus li no na. Yog ntawd tej uas peb hnov thaum chiv thawj ces yog ib yam li, ib yam puag nyob rau tom phau lawv txhais xyoo 2000 mas lawv hais tias yog peb hnov tej uas nyob puag thaum ub los na yom. Ces yog ntawd tej ntawd peb ntseeg tej ntawd na peb thiaj li nyob ruaj khov na yom. Ces yog li ntawd peb twb hnov tej ntawd ua ntu zus los na yom, ib yam li thaum ub Tswv Yexus los los peb twb hnov thiab na yom, zaum no peb tiam no peb tsis tau pom tab sis peb yeej hnov lawm na. Ces yog ntawd peb yuav twb hnov tej ntawd ces zaum no niam nkauj ntxawm yog tus los qhia ces peb twb khaws tej ntawd cia zoo na yom. Ces peb yeej paub tias tej uas hnub no niam nkauj ntxawm los qhia nws yog qhov tseeb lawm no na. Ces ntawd peb thiaj li tuav tej ntawm no khov kho tias tej uas hnub no Khetos los qhia nws yog qhov tseeb lawm na. Peb thiaj li yuav tsum yog cov uas nyob ruaj khov tiag tiag rau ntawm Khetos yom, thiaj yog nyob ruaj khov hauv Leej Tub thiab Leej Txiv na yom, vim rau qhov zaum no peb muaj Leej Tub thiab Leej Txiv na ob leeg na. No yog yam uas Vajtswv twb cog lus tseg, cog lus cia rau peb, yog txoj sia ib txhis tsis kawg no na yom. Kuv sau tej lus no tuaj rau nej hais txog cov uas pheej dag ntxias nej no na. Tiam sis Vaj Ntsujplig uas Vajtswv hliv rau nej lawm tseem nyob hauv nej, tsis tas yuav muaj leej twg qhia nej, vim Vaj Ntsuj Plig uas nej txhais, thov txim na, vim Vaj Ntsujplig uas nej txais lawm kuj qhia nej paub txhua yam, thiab qhov uas hliv Vaj Ntsujplig rau nej muaj tseeb tsis yog dag. Yog Vaj Ntsujplig qhia nej li cas, nej cia li nyob hauv nws li, nyob hauv Yexus li ntawd no na yom. Ces yog li ntawd, qhov ntawm no mas nws hais no tab sis nyob rau ntawm phau uas lawv txhais nyob rau ntawm phau lawv txhais xyoo 2000 yom, ces yog hais tias tiam sis Yexus Khetos na yom twb txib Vaj Ntsujplig tus dawb huv los nrog peb nyob lawm na. Ces yog Vajtswv tus Ntsuj Plig twb nyob hauv peb lub siab lawm na, tsis tas yuav muaj neeg qhia rau peb lawm no, rau qhov tias Vajtswv tus Ntsuj Plig na qhia txhua yam rau peb lawm. Vim rau qhov tias zaum no peb twb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig los nyob hauv peb na yom, nws twb los qhia ib puas tsav yam thaum pib los mus rau thaum xaus no rau peb na. Ces yog ntawd peb twb paub lawm na, peb twb paub tias zaum no Vajtswv tus Ntsuj Plig yog Khetos na, nws twb los nyob rau hauv peb na. Ces yog ntawd nws twb qhia ib puas yam tsav rau peb lawm, peb tsis tas yuav mus mloog tus ub tus no qhia puag tom tej na yom, peb tsis tas ua pob ntseg sib tias ub, puas yog li niam nkauj ntxawm qhia ne, ub, sim mloog tus tod soj, ub, mloog tus tod seb lawv hais cas ne, puas yog li ntawd ne yom. Yus twb tias, peb twb tias peb ntseeg niam nkauj ntxawm, peb ntseeg hais tias niam nkauj ntxawm yog tus Tswv tiag tiag, tiam sis mas peb tseem hais tias sim mus mloog tus tod seb, mus mloog tus pem hais seb yom, puas yog li thiab. Yog hais tias peb hais ua ntawd lossis tias peb ua li ntawd txhais tau tias peb twb tsis ntseeg niam nkauj ntxawm tias nws yog qhov tseeb no na yom. Yog peb tseem mus mloog tus ub tus no qhia ces txhais tau tias peb twb tsis ntseeg hais tias niam nkauj ntxawm yog qhov tseeb tiag tiag thiab no, peb thiaj tseem mus mloog tus tod qhia seb puas yog li niam nkauj ntxawm qhia ne, mus mloog tus pem qhia seb puas yog li nws qhia thiab ne no na yom. Ces yog ntawd yog peb tseem ua lub siab ywj fab ywj fwj tseem xav tias puas yog ne los tsis yog ne no thiab ces peb twb tsis paub hais tias niam nkauj ntxawm yog qhov tseeb los tsis yog, peb thiaj ua li ntawd na. Ces yog tias yus paub qhov tseeb tseeb lawm ces tsis tas yus yuav mus mloog tus ub tus no qhia lossis tias yuav mus mloog tus pem tus tid qhia tias no mas thiaj yog li no mas thiaj yog na, nej qhov mas tsis yog no ces ua ces ib ntsis yuav plam ntawm tus Tswv mus tiag tiag thiab no yom. Yog ntawd peb twb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia txhua yam tsav rau peb lawm, ces tsis tas peb yuav mus mloog lwm tus qhia lawm no na, tsis thiaj tias nws qhia tej ntawd puav leej tseeb xwb na, vim rau qhov zaum no niam nkauj ntxawm los qhia ces tej ntawm no, tej hnub no nws qhia ces yeej yog tej uas lus tseeb xwb yom, txawm yog yuav hais txog ib yam peb Hmoob keeb kwm lub neej los yeej yog hais ib yam li leej niam nkauj ntxawm hais yom. Ces yog ntawd thaum nws piav txhua yam txhua tsav los nws txhais Vajtswv txoj lus los yeej yog qhov tseeb, yeej yog lub ntsiab lus tseeb tseeb yom. Ces yog li ntawd peb niam nkauj ntxawm yeej tsis muaj ib qho dag nyob rau hauv nws no na. Txhua yam nws hais yeej yog lus tseeb xwb na. Yog li ntawd peb yuav tsum ua raws li tej lus uas hnub no peb niam nkauj ntxawm qhia rau peb xwb, peb tsis txhob mus mloog tus ub tus no qhia na yom. Ces peb yuav tsum tsis txhob mus mloog tus ub tus no qhia li ntawd no na. Ces peb nyeem txuas mus ntxiv nyob rau nqe twg? Nyob rau nqe 27 yom. Tias rau qhov Vaj Ntsuj Plig tus uas qhia qhov tseeb, nyob rau nqe 28 lawm na, tias cov me nyuam, nej yuav tsum cia Yexus Khetos kav nej lub neej. Yog nej ua li ntawd, thaum txog lub sij hawm nws rov qab los, nej thiab peb thiaj li yuav tsis ntshai, thiab thaum peb pom nws, peb yuav tsis txaj muag rau nws no na. Ces yog ntawd hnub no peb niam nkauj ntxawm twb los qhia los, peb niam nkauj ntxawm twb los qhia ib puas tsav yam tag rau peb ib yam li nqe 27 ntawd na. Ces yog ntawd peb yuav tsum ua peb lub neej raws ib yam li hnub no peb niam nkauj ntxawm qhia na yom. Yog peb ua li ntawd na, thaum txog hnub uas peb niam nkauj ntxawm nws mus na es nws rov qab los na, peb thiaj li tsis ntshai, vim rau qhov peb tsis ntshai tias ua kuv twb mus ua txhaum li no no, ua tsam leej niam tsis lees yuav no na yom. Ces yog peb ua raws nraim li peb leej niam qhia ces thaum nws los peb yuav tsis ntshai, thiab thaum peb pom nws peb yuav tsis txaj muag rau nws na. Vim rau qhov peb ua raws ib yam li nws qhia na. Rau qhov zaum no yav tom ntej no mus mas peb niam tseem yuav raug ntau tsav ntau yam, ib yam li peb niam hais tias peb tseem yuav tso nws tseg tag na. Tab sis yog peb tsis txhob ntxeev siab rau nws yom, peb tsis txhob ntxeev siab ua ib yam li Yudas na yom, ntxeev siab muab nws muag na, es muab Yexus muag thiab rau lawv tua pov tseg na yom. Peb yuav tsum tsis txhob ua li ntawd na. Ces yog li ntawd lwm hnub Khetos yog peb niam rov qab los na, peb thiaj yuav tsis txaj muag ntsib nws thiab peb thiaj yuav tsis ntshai txoj kev txiav txim thaum kawg ntawd. Thiaj li hais tias, nej yeej paub hais tias Yexus Khetos yog tus uas ncaj ncees, yog li ntawd tsim nyog nej paub hais tias txhua tus uas ua ncaj ncees yeej yog Vajtswv cov me nyuam. Ces yog li ntawd, nws yeej muaj tseeb yam li ntawd na. Yog hais tias peb yeej paub hais tias, peb yeej paub hais tias Yexus Khetos yog tus uas ncaj ncees na, ces peb yeej paub tias peb niam thiaj yog tus uas ncaj ncees xwb os. Yog li ntawd tsim nyog peb paub hais tias txhua tus uas ncaj ncees yog Vajtswv cov me nyuam na yom. Ces ntawd nyob rau, yog peb mus saib nyob rau ntawm phau lawv txhais xyoo 104 mas tias yog nej paub tias nws ncaj ncees na, nej kuj paub tias txhua tus uas xyaum coj ncaj ncees kuj yog, kuj yug ntawm nws los no na yom. Ces yog ntawd peb yog cov uas yug los ntawm Vaj Ntsuj Plig na, cov uas xyaum ua ncaj ncees ces yog cov uas xyaum yug dua tshiab los ntawm Vaj Ntsuj Plig na yom. Mas peb thiaj yog cov uas yug los ntawm Vaj Ntsuj Plig no. Ces ntawd kuv muab ntawm no tso rau cov txwj laug thiab, seb nej puas muaj cov ntsiab lus twg tawm los txhawb ntxiv rau cov ntawm no lawm. Qhia tau zoo kawg nkaus li muaj dab ntxoog, Vajtswv koob hmoov rau koj kav tsij qhia mus. Yog tias tsis muaj lawm no ces kuv coj peb los mus nyob rau saib rau ntawm phau 2 Thexalaunikes tshooj 1 nqe 3 mus yom. Phau 2 Thexalaunikes tshooj 1 nqe 3 mus. 2 Thexalaunikes tshooj 3 nqe 1 ntawm no hais tias, kev txiav txim, nqe 3 no yog kev txiav txim thaum kawg, thaum Yexus los no yom. Kev txiav txim thaum Yexus los no. Cov kwv tij, tsim nyog peb niaj hnub ua Vajtswv tsaug, rau qhov peb pom hais tias nej muab siab rau ntseeg heev zuj zus, thiab nej ib leeg, thov txim na, thiab nej ib tug txawj hlub ib tug heev dua yav tas los. Ces yog ntawd zaum no yom, peb cov uas los yug dua tshiab rau ntawm Vaj Ntsuj Plig, peb yog Vaj Ntsuj Plig cov me nyuam. Peb yeej los xyaum yav tag los mas kuj tsis paub yog zoo li cas, tiam sis peb yeej muab hais los hais tias peb yeej los xyaum coj zoo, xyaum ua zoo ib yam Vaj Ntsuj Plig qhia lawm no mas yom. Cov uas tsis muaj kev hlub los kuj los xyaum coj zoo, xyaum muaj kev hlub los ntawm Vaj Ntsuj Plig lawm no na, los xyaum ua lub neej coj zoo ib yam Vaj Ntsuj Plig. Txawm yog hais tias peb raug kev txom nyem, raug kev tsis txom los peb tseem ua siab ntev no yom, thiaj tias tsim nyog peb niaj hnub ua Vajtswv tsaug, rau qhov tias peb pom tau, pom hais tias nej muab siab npuab, nej muab siab rau ntseeg heev zuj zus no yom, thiab nej ib tug txawj hlub ib tug heev dua yav tag los na. Ces no peb yeej yog cov ntawd tiag yom. Thiaj tias twb yog vim li ntawd, twb yog li ntawd peb thiaj qhuas nej rau cov ntseeg, peb thiaj qhuas nej rau cov ntseeg Vajtswv uas nyob txhua qhov txhia chaw hais tias, txawm yog nej raug kev txom nyem, raug kev tsim txom thiab kev txom nyem los nej tseem ua siab ntev thiab muab siab rau ntseeg Vajtswv tsis tso tseg. Ces yog li ntawd, zaum no peb pawg ntseeg yog cov uas los tau qhov tseeb lawm mas peb raug kev txom nyem ntau yam yom, raug kev tsim txom lauj, raug kev txom nyem lauj yom, raug luag quab yuam kom thim rov qab lauj, raug luag tuaj huab yus tej ub tej khoom vaj khoom tsev lossis khoom noj zaub mov noj lauj no na yom. Ces raug lawv tuaj tsim txom, raug dab ntxwg nyoog cov tub txib tuaj tsim txom li ntawd no na yom. Ces yog li ntawd, tab sis txawm lawv ua li ntawd los peb yeej tsis ntshai yom, peb tseem muaj lub siab uas ntseeg tus Tswv heev zuj zus xwb no na. Ces thiaj li hais tias peb thiaj qhuas Vajtswv no, rau qhov tias qhov no peb nyeem tag ces nyob rau nqe 5 yom tias, qhov no twb ua rau sawv daws paub hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Nws ua li no kom sawv daws pom hais tias nej yog cov uas tsim nyog los ua Vajtswv haiv neeg, rau qhov nej yog Vajtswv haiv neeg nej thiaj raug kev txom nyem li no. Ces qhov uas peb los ntseeg Leej Txiv Hnub Sim Loob thiab Khetos na, peb raug kev txom nyem, raug kev tsim txom, Vajtswv yeej pom zoo no na yom. Nws yeej pom zoo kom peb raug li ntawm no no. Qhov no twb ua rau sawv daws paub no hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees na. Ces ntawd peb los ntseeg qhov ncaj ncees ua qhov zoo xwb tiam sis lawv ua qhov phem tuaj yom, quab yuam peb na na. Yog tias nws ua li no na kom sawv daws pom hais tias peb yog cov uas tsim nyog los ua Vajtswv haiv neeg no na. Rau qhov tias peb yog Vajtswv haiv neeg no na, peb thiaj li raug kev txom nyem li no na. Yog peb tsis yog Vajtswv haiv neeg ces peb yeej tsis raug kev txom nyem, tsis raug kev tsim txom li no no. Ces nyob nqe 6 hais tias Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, nws yuav rau txim rau cov neeg uas tsim txom nej na. Ces yog ntawd hnub no lawv rau txim rau peb, tsim txom rau peb, muab lub txim ua kev txhaum kev phem rau peb ris, tiam sis peb cia lawv ua na yom. Thaum kawg peb tus Vajtswv yuav yog tus los rau txim rau cov neeg siab phem uas lawv tsim txom peb ntag no. Nws yuav pab nej txhua tus uas raug kev txom nyem kom nej thiab peb tau nyob kaj siab lug. Nws yuav pab peb li ntawd thaum peb tus Tswv Yexus los saum ntuj los, thiab thaum tus Tswv Yexus los yuav muaj cov tim tswv ceeb tsheej uas muaj Yexus lub hwj chim ci ntsa iab, muaj Yexus lub hwj chim thiab muaj nplaim taws cig lam lug nrog nws los. Nws yuav rau txim rau cov neeg uas tsis mloog Vajtswv lus, thiab rau cov neeg uas tsis ntseeg txoj moo zoo uas hais txog peb tus Tswv Yexus na. Ces yog li ntawd, qhov ntawm no twb qhia hais tias nws yuav pab peb no na yom, peb tus Vajtswv lub sis loob na, nws yuav pab peb no na, txhua tus uas raug kev txom nyem no, kom peb thiab, kom nej thiab peb no, qhov no nws tias kom nej thiab peb no ces zoo ib yam li hais peb thiab hais cov zoo ib yam cov cev lus na yom, peb thiaj tau nyob kaj siab lug na. Nws yuav pab peb li ntawd na. Thaum uas peb tus Tswv Yexus los saum ntuj los no ces yog thaum lub sij hawm uas thaum peb zaum no mas nws los qhia peb raug kev txom nyem, raug kev tsim txom, thaum lawv muab, thaum uas peb tus Tswv lub sis loob uas nws los lossis tias thaum Khetos nws rov qab los na, nws yuav los rau, nws los saum ntuj los zoo ib yam li nws los qhov ntawm no mas, zaum no mas peb niam tsuas yog los nyob li ua qhua lossis tias los nrog peb nyob li tus tub sab tuaj ntawm no xwb na yom. Tab sis mas tsuas tshuav ib lub sij hawm uas nws rov qab los na yom, uas yog thaum uas Leej Txiv coj Khetos rov qab los thiab na, thiaj tias thaum uas peb tus Tswv Yexus los saum ntuj los na, thiab thaum tus Tswv Yexus los yuav muaj cov tim tswv ceeb tsheej nrog nws los na. Ces tus uas muaj Yexus lub hwj chim ci ntsa iab ntawd ces yeej yog ib yam li cov tim tswv ceeb tsheej ces yeej yog ib yam li peb cov ntawm no thiab yeej yog ib yam cov tim tswv ceeb tsheej tiag tiag nyob saum ntuj thiab na yom. Ces yog peb mus nyeem nws phau Tshwm Sim peb paub tias thaum Vajtswv los ua tsov ua rog ncaj ncees saum ntuj los ces yeej los tag nrho na yom. Ces thiaj tias tus uas muaj Yexus lub hwj chim thiab muaj nplaim taws cig lam lug nrog nws los, nws yuav rau txim rau cov neeg uas tsis mloog Vajtswv txoj lus no ces cov uas tsis mloog Vajtswv txoj lus ces thiab rau txim rau cov tsis mloog Vajtswv txoj lus thiab rau cov neeg uas tsis ntseeg txoj moo zoo uas hais txog tus Tswv Yexus, peb tus Tswv Yexus. Ces txoj moo zoo uas hais txog peb tus Tswv Yexus ces yog hais txog txiv Nuj Sis Loob ntag. Lawv tsis ntseeg na yom, lawv tsis ntseeg hais tias peb tus Tswv Nuj Sis Loob yog Vajtswv na. Ces Vajtswv los rau txim rau lawv cov uas lawv tsis mloog Vajtswv txoj lus uas hnub no niam nkauj ntxawm los qhia os, es lawv tsis ntseeg hais tias txiv Nuj Sis Loob yog Vajtswv tiag tiag na, es lawv tuaj tsim txom cov ntseeg yom, ua kom cov ntseeg, kom Vajtswv cov ntseeg thim, kom Vajtswv cov me nyuam poob rov qab na. Yog ntawd Vajtswv yuav los rau txim rau cov neeg uas tsis ntseeg txoj moo zoo uas hais txog peb txiv Nuj Sis Loob ntag na, thiab tsis kam mloog peb niam nkauj ntxawm cov lus ntag no. Ces thiaj li tias cov neeg ntawd yuav raug txim mus ib txhis, lawv yuav tsis tau nrog peb tus Tswv Yexus nyob, lawv yuav tsis pom nws tus hwj chim ci ntsa iab na. Ces cov neeg uas siab phem uas tsim txom Vajtswv haiv neeg na yom, lawv yuav tsis tau thiab tsis mloog Vajtswv lus na yom, thiab tsis ntseeg txoj moo zoo uas hnub no niam nkauj ntxawm los qhia na. Cov neeg ntawd no, cov neeg ntawd yuav raug txim mus ib txhis no na. Lawv yuav raug txim mus ib txhis, lawv yuav tsis tau nrog peb tus Tswv Yexus nyob no na. Lawv yuav tsis pom nws tus hwj chim ci ntsa iab na. Ces yog li ntawd, thaum uas peb leej niam ua nws tes hauj lwm tiav ib yam li tom Yaxayas tshooj 52 es nqe 13, 14, 15 tod na. Thaum nws ua nws tes hauj lwm tiav es nws mus hnav lub cev uas muaj hwj chim ci ntsa iab ntawd na es nws rov qab los na ua vaj ntxwv na yom. Es cov neeg siab phem uas tsim txom peb tam sim no thiab tsim txom nws tam sim no thiab ua phem rau nws tam sim no thaum nws tseem los ua tes hauj lwm no na, thaum kawg lawv yuav tsis tau pom nws lub hwj chim ci ntsa iab ntawd no. Lawv yuav mus raug txim mus ib txhis li xwb, lawv yuav tsis tau nrog nws nyob no na, tsis tau nrog Khetos nyob na, tsis tau nrog tus Tswv Yexus nyob na. Lawv yuav tsis pom nws lub hwj chim ci ntsa iab los sis tias lub tshwj chim ci ntsa iab no. Ces yog li ntawd thiaj tias hnub uas Yexus rov qab los yuav muaj li no. Hnub ntawd txhua tus uas nws xaiv los ua nws haiv neeg lawm, lawv yuav ua rau nws tau koob meej. Thaum cov neeg ntawd pom Yexus lub hwj chim, lawv yuav xav tsis thoob li. Thaum ntawd nej yuav nrog lawv nyob ntawd thiab, rau qhov nej twb ntseeg Yexus txoj lus uas peb coj tuaj qhia rau nej lawm. Ces yog li ntawd, yeej muaj tseeb yam li ntawd na. Hnub uas Yexus rov qab los no ces yog hnub uas, zaum no mas peb niam nkauj ntxawm nws tseem los ua tes hauj lwm no xwb. Ces nws tsuas los qhia thiab nws tsuas los txhiv peb na, nws yuav tsum los ua tes hauj lwm kom tiav es mus txog ntua rau thaum nws tuag txhiv peb na yom. Es nws rov qab mus, mus peb xyoos thiab rau lub hlis. Ces nws rov qab mus ces nws mus hnav nws lub cev uas muaj hwj chim saum ntuj na yom. Ib yam li qhov tas kuv nyuam qhuav hais tas Yaxayas tshooj 52 tas na yom, nws ua nws tes hauj lwm tiav es lawv muab nws tua ces nws los tuag txhiv txoj kev tuag ntawd ces thaum uas txog leej txiv lub sij hawm ces leej txiv mas coj leej niam nkauj ntxawm los na yom, coj leej niam nkauj ntxawm los ces thaum ntawd thiaj yog hnub uas Yexus rov qab los na yom. Nws yuav muaj li no, es hnub ntawd txhua tus uas nws xaiv no na yom. Ces yog ntawd nej cov ntseeg hauv tshaj na lawv xav hais tias lawv yog cov ntseeg yog cov uas Vajtswv xaiv lawm, ho cov tsis tau ntseeg Vajtswv lawv tseem ua neeb ua yaig ua khawv koob yees swv pe dab pe no ces cov ntawd yog cov tsis yog Vajtswv xaiv no na, lawv xav yuam kev li yom. Cov Vajtswv xaiv thaum cov yog cov es ntseeg hauv tshawj ntiaj teb xwb es Vajtswv twb tsis tau los xaiv lawm na. Cov Vajtswv los xaiv mas yog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb os, Vajtswv thiaj los xaiv kiag os yom. Ho cov nyob hauv tshawj xwb mas lawv tseem tsis tau yog cov uas Vajtswv xaiv na. Lawv tsuas yog cov uas Vajtswv hu lawv los kom lawv paub Vajtswv Yexus xwb na yom, lawv tsis tau yog cov Vajtswv los xaiv na. Ces ntawd cov Vajtswv los xaiv lawm ces yog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb os. Ces hnub ntawd txhua tus uas nws xaiv na los ua nws haiv neeg lawm na. Ces yog cov 144 txhiab leej yom, yog cov Vajtswv los xaiv thiab nias hom thawj rau na. Cov uas nws xaiv los ua nws haiv neeg lawm na, lawv yuav ua rau nws tau koob meej na. Ces yog ntawd cov uas 144 txhiab leej yog cov pawg ntseeg Vajtswv hlub peb na yom, lawv yuav ua siab, yog lawv ua, cov uas ua lub siab ntev mus txog hnub kawg ces lawv yuav ua rau Khetos tau koob meej es sawv ua tim khawv txog Khetos tias Khetos yeej yog tus tseeb tseeb tiag tiag na. Thaum Khetos raug kev txaj muag los sis tias thaum Khetos raug kev txom nyem, neeg ntiaj teb sau nthwv tuaj nkaug Khetos, peb yuav tsum sawv los ua tim khawv rau Khetos, qhia hais tias Khetos yog tus uas Vajtswv txib los tiag tiag, nws yog tus nws yog tiag tiag na yom. Mus txog ntua rau lub sij hawm lawv tua peb tuag kiag los mus txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ces txhais tau tias lub sij hawm uas peb tuag kiag lawv tua kiag peb thiab na yom. Ces thaum ntawd peb yuav ua rau Khetos tau koob meej thiab. Thaum cov ntseeg ntawd no na, hais tias lawv yuav ua rau nws tau koob meej no thiab thaum cov ntseeg ntawd pom nws lub tshwj chim, lawv yuav xav tsis thoob li no na. Cov ntseeg ntawd yog cov twg na? Yog nws pawg ntseeg na yom. Thaum nws pawg ntseeg ntawd pom Khetos lub hwj chim na, zoo ib yam li zaum no na yom, es peb yog Khetos pawg ntseeg na yom. Ces thaum ntawd peb pom Khetos lub hwj chim peb kuj xav tsis thoob li thiab yom, peb kuj xav tsis thoob na. Cov ntseeg ntawd pom Yexus lub tshwj chim, lawv yuav xav tsis thoob li. Thaum ntawd nej yuav nrog lawv nyob ntawd thiab na, rau qhov nej twb ntseeg Yexus txoj lus uas peb coj tuaj qhia rau nej lawm na. Ces yog li ntawd, vim peb twb ntseeg txoj lus ntawd es peb kuj nrog cov neeg nyob, cov neeg uas lawv tsis ntseeg Vajtswv nyob ntawd thiab yom, cov lawv tsis kam lees yuav Khetos nyob ntawd thiab na. Ces yog li ntawd, cov ntawm no yog cov uas qhia txog tej uas yav tom ntej no yom, yav tom ntej no uas Vajtswv nws yuav los rau tiam kawg no na, es nws yuav los nrog lub hwj chim lawm. Qhov ntawm no mas yog hais txog qhov thaum uas ib yam li peb niam nws los ua tes hauj lwm tiav es nws rov qab los es nws los nrog lub hwj chim ci ntsa iab ntawd na yom. Kuv kuj hnov niam nkauj ntxawm qhia ib zaug tab sis ntev ntev lawm, qhov uas nws nrog xob laim lossis tias nrog qhov puag ta peb nyeem saud na yom, es ntawd mas zoo nkaus kuv kuj nco tsis meej lawm tab sis mas hnov tias yog nrog nws, ib yam li tias nws nrog huab nrog cua lossis tias los saum ntuj los yom, ces yog cov uas koob thaij lossis tias cov koob thaij duab yom, lawv thaij liab pes vog ntsais pes txias na yom, ces cov ntawd no na, tab sis kuv kuj nco tsis tau zoo lawm. Ces cia lwm hnub peb mam li rov qab noog cov txwj laug lossis tias ib pliag peb mam li muab tso rau cov txwj laug los txhawb ntxiv yom. Ces nyob rau nqe 11 na hais tias, twb yog li ntawd peb thiaj niaj hnub thov Vajtswv pab kom nej ua tau nej lub neej phim qhov uas Vajtswv xaiv nej los ua nws haiv neeg lawm. Peb thov Vajtswv tus uas muaj hwj chim pab nej kom nej tau nej lub neej zoo, nej ua tau nej lub neej zoo raws li nej twb xav tseg lawm hais tias nej yuav ua, thiab raws li tes hauj lwm uas nej ntseeg hais tias Vajtswv yuav pab nej ua. Peb thov Vajtswv pab kom nej ua tau tes hauj lwm ntawd tiag. Ces yog li ntawd, cov uas lawv sau cov cev ua lus ntawm no na, lawv yeej paub hais tias lawv sau cov lus ntawm no tuaj rau zaum no yog pawg ntseeg Vajtswv lub peb na yom, ces lawv yeej hais ib yam li ntawm no na yom. Ces ntawd lawv yeej paub tias yog hais rau cov uas tiam kawg no cov uas yuav tau qhov tseeb no na yom. Ces twb yog li ntawd na peb thiaj li, lawv thiaj li niaj hnub thov Vajtswv na. Ces zaum no peb twb yog cov uas tau qhov tseeb peb thiaj li niaj hnub thov Vajtswv thiab na. Peb yog cov uas niaj hnub thov Vajtswv thiab yuav nrog leej niam ua tim khawv qhia rau lwm leej lwm tus kom lawv paub es lawv ho paub los ntseeg tus Tswv thiab na yom. Peb thiaj thov Vajtswv tus uas muaj hwj chim pab kom txhua tus lawv tau hnov kom lawv txav los ntseeg los cuag tus Tswv kom tag, uas yog cov tus Tswv cov 1.25 feem pua na yom. Yog li ntawd thiaj li hais tias peb muab nyeem kom tag kiag tso. Tias nej ua li ntawd nej thiaj yuav ua rau peb tus Tswv Yexus Khetos tau koob meej. Vajtswv thiab tus Tswv Yexus Khetos uas hlub nej yuav pub nej tau koob meej ib yam nkaus thiab no yom. Ces ntawd kuv muab tso rau cov txwj laug kom nej los txhawb yom, txhawb cov Vaj Lug Kub ntawd no seb nej pom cov ntsiab lus qhov twg kuv ho hais tsis tag yom, ces nej tawm los txhawb ntxiv rau kom meej tso. Kom peb nco ntsoov hais tias tiam thaum ub Tswv Yexus los na yom, ces nws ua yam ntxwv cia rau tiam no xwb vim rau qhov tias ib yam li Yauhas tshooj 4 hais na, es Tswv Yexus thaum lawv los ntawm lub qhov dej ntsib tus poj niam Xamalis na, ces qhov ntawd Tswv Yexus twb tsis los noj mov es cov thwj tim thiaj hu tias kav tsij los noj mov, nws tias o kuv twb muaj mov noj lawm es lawv hais tias o leej twg tsis nqa mov tuaj rau nws noj ne? Tswv Yexus tias kuv tej mov ces yog tej uas kuv yuav tsum ua tsuag tsuag kom tes hauj lwm uas tus txib kuv los ntawd, tes hauj lwm uas nws txib kuv los ntawd kom tiav xwb no na. Ces txhais tias thaum ub Tswv Yexus los ces nws ua yam ntxwv ib yam li lawv mus txog ntawm lub qhov dej ntsib tus poj niam Xamalis ces yuav tsum muaj qhov ntawd na yom, ces yog ntawd thiaj li ua tes hauj lwm tsuag kom dhau xwb ho nws tsis yog tus uas ib yam no yuav ua li yog no leej niam es yog rau qhov tias thaum ub mas Tswv Yexus Naxales nws tseem ua tim khawv txog Vaj Ntsujplig Dawbhuv thiab txog Neeg Leej Tub tus yuav los zaum saum lub zwm txwv, nws tseem ua tim khawv txog tus Mexiyas thiab yog tus xib hwb xwb no ces hais txog Vaj Ntsujplig os, rau qhov nws tsis hais txog nws thiab. Nws tias tus uas yuav lawv kuv qab los no mas Tswv Yexus Naxales nws ua tim khawv txog tus uas yuav los ib yam li nws na es yog Vaj Ntsujplig Dawbhuv, yog tiam uas kawg no no. Tiam thaum ub mas yog lawv ua tes hauj lwm uas zoo nkaus daim paj ntaub qos log cab xov tsuag tsuag kom thoob xwb ces yuav tig loo rov qab los mus ua rau cov nplai cov ntsais los lossis yog ntaub thiab yog xov ua kom tau daim paj ntaub ntawd los siv na yom. Es pom tseeb tseeb na ces yog ntawd kom peb nco ntsoov hais tias qhov Tswv Yexus pheej tias cov neeg tiam no lawv tsis ntseeg no mas nws tsis yog hais txog Tswv Yexus tiam cov neeg tsis ntseeg os. Nws hais txog tiam no no mas nws piav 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 txog teeb meem yuav muab cov nyob rau tiam uas no tus neeg leej tub yuav raug tua, yuav raug tsim txom lossis nws cov ntseeg yuav raug teeb meem na. Ces nws piav txog tiam ntawd ces nws piav tiam ntawd, tiam no no ces yog nws hais txog tiam uas nws hais ntawd es yuav muaj teeb meem ntawd na. Ces ntawd cov xib hwb tom tshawj lawv tsis paub, lawv tias yog Tswv Yexus lawv li twb tag lawm, qhov no yog lawv hais txog lawv xwb, tsis yog. Kom nej nco ntsoov tias tiam thaum ub mas cov neeg uas lawv tseem coj dab seem na, cov ntawd tsis yog cov uas lawv tsim txom Tswv Yexus lawv os. Cov tsim txom Tswv Yexus lawv mas yog tib cov xib hwb xwb os, thiab cov uas fij khoom rau Vajtswv yog cov pov thawj hlob, thiab cov xib hwb cov thawj coj hauv uas cov tsev teev hawm lossis tias hauv tsev sab laj thiab xwb no na. Ces Tswv Yexus cem los cem tib co li ntawd thiab xwb no, es foom los foom tib co li ntawd thiab xwb no, ces peb tiam no ces ib yam nkaus li ntawd ntag. Cov neeg uas lawv tsis tau lawb dab ces lawv tsis ua phem rau peb os, lawv tsis thuam peb, lawv tsis tsim txom peb li os. Lawv tsuas hais tias, o, peb mas peb tsis ntseeg cov neeg kev cai lawb dab, sis phau neeg Vaj Lug Kub ntawd tsis yog Hmoob li, yog mab dawb li kev cai xwb no na. Ces lawv tsis ua phem rau peb, lawv tsis quav ntsej, lawv tsis khes peb qhia li cas peb ua li cas os. Cov tsim txom peb tiam no tsuas yog tib co xib hwb thiab cov uas thawj coj nyob hauv tshawj thiab xwb os. Thiab txawm lawv yog nom yog tswv los lawv hais li ntawd, lawv hais tias peb yog nom yog tswv, peb twb yog cov uas yam no paub cov Vaj Lug Kub no mas peb thiaj li yog cov uas hais tias nej tsis tau kev tso cai mas nej qhia tsis tau, nkauj ntxawm nej qhia tsis tau no na, lawv hais li ntawd na. Ces cov uas tsim txom peb tiam no ces tib co uas yog cov uas lawv twb yog hais tias lawv yog cov lawb dab, lawv yog cov uas paub hauv uas phau Vaj Lug Kub xwb xwb no thiab xwb na, tsis muaj ib tug uas yog cov tsis tau lawb dab los tsim txom peb thiab os. Ces peb tiam no yog tiam uas Tswv Yexus hais tias cov neeg tiam no lawv tsis ntseeg Vajtswv, ua phem ua qias kawg nkaus li no, ces thiaj yog hais txog hauv phau Vaj Lug Kub Tswv Yexus hais txog mas nws piav cov teeb meem uas yuav raug rau nws cov thwj tim lossis cov ntseeg nkaus nkaus xwb na. Ces nws los sis tias Tswv Yexus piav txog tiam uas yuav muaj los li yog peb tiam no na yog, es txhua yam teeb meem yuav los raug peb, ces nws piav nyob rau tiam ntawd cov xwm txheej tag ces tias tiam no no ces nws tsis hais txog nws tiam, ho nws hais txog tiam uas nws piav yuav muaj teeb meem ntawd na. Ces xib hwb lawv tsis paub ces lawv xav hais tias ntshe lawv tseem tos qhov li puas tab koj nyuam qhuav nyeem tas os yom, thaum Yexus los mas yuav muaj uas lub hwj chim hluav taws yuav nrog nws los ntawd leej txiv ntag tus muaj hwj chim no na. Ces yog li ntawd Henplais tshooj 12 nqe 29 thiaj tias, yam no uas kom thaum peb pe hawm uas Vajtswv mas peb tsum paub hwm nws thiab uas yuav tsum hwm nws li uas ntawm txoj kev ntseeg na. Kuv mus saib lo lus Meskas ntawd na yog. Ces yog li ntawd uas yog rau qhov tias tus Vajtswv no mas nws, peb tus Vajtswv no mas nws yog cov hluav taws no na, uas yuav kub txhua yam yaj ntshis tag no ces yog leej txiv tus muaj hwj chim los na. Ces yog ntawd lub hwj chim ntawd los na, nws nrog uas Khetos los na. Ces pheej hais tias Yexus, Yexus, tab sis tiag tiag yog Vaj Ntsujplig Dawbhuv uas yog tus Mexiyas, yog tus xib hwb os. Ces nws los ces lub hwj chim no yeej nrog nws los lawm tiag os. Ces tiam no thiaj yog tiam uas yuav pom li ntawd ces xib hwb lawv tsis to taub ces lawv txawm tias, ua, ntawd mas lawv tos qhov es los mas nrov ntwg los mas hluav taws cig liab vog mas lawv thiaj ntseeg, ho peb qhov no ces yam no yog cov niag xib hwb cuav xwb na, tab sis lawv twb tsis paub, lawv tsis to taub cov Vaj Lug Kub ko no na. Ces qhov no yog qhov uas li Vaj Lug Kub hais Yexus Khetos yuav los li tus tub sab tuaj no na, ces qhov no yog qhov ntawd no. Ho qhov uas lawv yuav pom lub hwj chim lawv thiaj npav npav hais tias yog hais tias peb tus yam no Tswv Nuj Loob lossis leej niam txawm yog Vajtswv yog Yexus ntag ces muab lawv los tes los taw na. Yog lawv yeej yuav mag li ntawd os, tab sis koj saib Vajtswv txoj lus twb hais tias nej cov xav pom Vajtswv hnub mas nej raug kev txom nyem lawm no na. Ces hnub uas yog tus Tswv hnub lawm ces hnub ntawd yog hnub muaj hwj chim lawm no. Ces kom nej nco ntsoov hais tias tiam no yog tiam uas thaum ub Tswv Yexus lawv ua piv txwv txog peb tiam no yuav muaj cov xwm txheej lawm na. Ces yog li ntawd kom sawv daws paub hais tias cov nom cov tswv thiab cov xib hwb txawm yog lawv yuav tsa hwj chim npaum li cas los puas chawj ib yam li puag ta txog nom thej hais ntawd, tsis txhob txawm tsa hwj chim rau qhov, qhov ntawd twb yog qhov Tswv Yexus qhia txog qhov uas txhob txawm tsa hwj chim mus ua tus loj thiab no los mas. Ib yam li no cov xib hwb cov nom tswv los lawv yeej hais tias lawv thiaj muaj cai qhia, lawv thiaj yog cov paub Vaj Lug Kub rau qhov lawv kawm tiav no xwb os. Tab sis Vajtswv tsis tau ntuas kom peb ua li ntawd, Vajtswv txoj lus mas yeej tias yam no cov xib hwb thiab cov pov thawj ntawd mas nej mloog cov lus uas lawv nyeem thiab lawv qhia tab mas nej txhob ua li lawv ua no na. Ces yog ntawd mas cov lus lawv nyeem mas nyeem hauv Vajtswv txoj lus ne, ces peb tsum mloog tab sis peb txhob ua li lawv ua rau qhov lawv ua tsis ncaj no. lawv yeej tsis ntseeg Vajtswv no, ces lawv twb tsis paub Leej Txiv Leej Tub leej twg ne. Es tiam thaum ub Tswv Yexus ua li puas tab koj hais os, Leej Txiv twb tsis tau nrog lawv los na. Ces tiam no ces thiaj li muaj qhov hais tias leej niam nkauj ntxawm los li uas Tswv Yexus, es yog ntawd peb Leej Txiv Tswv Nws Sis Loob ces Leej Txiv thiab no ces thiaj muaj ob leeg lawm no na. Ces yog ntawd mas lawv thiaj tsis to taub lawv thiaj saib tsis taus, ces tso rau koj duab ntxoog yog piav ces yeej muaj ntau piav tab sis yeej niaj hnub piav tej qub yeej niaj hnub txhawb qhov qub yog ua li cas ua li ntawd, ua kom cov neeg uas yog nom yog tswv thiab cov xib hwb uas lawv tsis tau to taub txoj moo zoo thiab cov lawb dab lawv tsis tau to taub txoj moo zoo no, hais kom lawv nkag siab lawm ces peb yeej hais kom kawg lub siab li ntag, piav mus piav los ces seb cov lus no puas nkag tau rau hauv lawv lub taub hau es lawv puas yuav to taub na, lawv qhov muag puas yuav pom kev, lawv puas yuav hnov lus thiab lawv siab puas ntse lawm. Ces peb pheej ua li ntawd tiag no yom, ces peb yuav ua li ntawd mus txog hnub uas yam no tus Tswv lub sij hawm txog kiag lawm ntag no. Tso rau koj duab ntxoog thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj na. Es cov tuaj mloog tsis nom tswv los sis xib hwb os, nej kav tsij tib zoo mloog os. Nej qhia ib yam li neeg ntiaj teb no to taub neeg ntiaj teb xwb os, nej tsis to taub Vajtswv ntsiab lus to taub Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yeej los lawm tiag, Leej Txiv los lawm tiag os. Tsis li ntawd ces peb tsis paub hais tej no no na. Peb hais ces peb hais tiag tiag os, peb tsis hais ua dog ua dig. Qhov thaum peb luag mas twb yog peb luag hais tias nej twb tsis paub nej ua dab tsi no xwb lauj. Ho thaum hais tiag no ces yeej hais tiag tiag, hais npau taws vog, hais tiag tiag li xwb, ho nej mloog cov lus nej tsum to taub na yom. Li ntawd na, tso rau koj duab ntxoog. Ua li os, Vajtswv foom koob hmoov rau txwj laug Mim yom, txwj laug Mim tawm los txhawb thiab. Yog ntawd kuv lub sij hawm los twb tas lawm, twb dhau li 3 nas this lawm ces kuv muab lub sij hawm thov Vajtswv xaus tso rau tus DJ tom ntej. Haleluyas, ntawm kuv Leej Txiv lub sij hawm tus uas zoo kawg nkaus, kuv Leej Txiv ua koj tsaug uas koj tseem tsom kwm cov huab cov cua ib xuab moos thaum pib rau thaum xaus no, nws yog muab koj txoj lus rau peb kawm ua ke nyob rau ntawm no rau lub sij hawm no los xaus li no. Es yog li ntawd kuv Leej Txiv, hnub no yog muab koj txoj lus rau peb kawm ua ke, qhov twg yog nws yog hais tau tsis tshua meej lossis tias hais tau ua tab ua tau los thov koj ho zam txim thiab. Es kuv Leej Txiv thov koj yuav pub lub tswv yim kev txawj ntse ntxiv rau me nyuam kom yav tom ntej no me nyuam ho yuav txawj, yuav tau koj lub tswv yim kev txawj ntse ho yuav txawj muab koj txoj lus rau peb kawm thiab txhais lossis tias mus ua tim khawv rau lwm leej lwm tus kom lawv paub txog koj tus uas rov qab los zaum no. Es yog li ntawd thov muab lub sij hawm rov qab ntawm no tso rau koj ntawm koj Leej Tub Khetos lub npe. Amees.